Demat, en ur video all ur boa gwelet penaos skrivañ an niverou gant ar sifro egyptek. Met penaos e jede an Egyptiz gwechal, klas kom ta, pem gwech, pem troad d'ar maout. Distroom da Egypt an enamzer, evit deski un doare nevez, pe koz Noe kentoc'h, da jedi a dreistol da lieskementi. Irion e vo anno nemet eus an niverou an terin. Skrivet gant seizhin en un doare ez da gompren, un doare ar boa gwelet en ur video all. A-raok lieskementi, gwelon penaos samma daou niver. Neus kebet kavet papirusou hag a zisplekfe penaos e vez egret gant an Egyptiz gwechal, met gelout a reambijino d'un doare den ober, a moarvad ne ket gwall zisinvet diouzh o hin. Kemer om daou niver skrivet gant sifro egyptek ha da sparzon ar sifro en en dolen. Ur golonen evit an un an enno, ur golonen evit an degado, un an evit ar c'hantadou, hag a gal. Bodom ar sifro, an un an enno assemblez, an degado assemblez, hag a gal. Sellom ouz an un an enno. Pemzeg an eo zo, daou edeom kemer deg an eo, diverka an eo hag ouzpenna un degad e kolonen an degado. Pemzeg degad zo, kemerom deg an eo, diverkom an eo, hag ouzpennom ur c'hantad e kolonen ar c'hantadou. Dek kantad zo, ur vez diverket an dek kantad, ne jom kantad bet. Hag elo da reom ken derc'hel e gise beteg ar c'hantadou a viliero. Ha setu, an disor an eus kavet. Un draik memestra, neus ket ezon da zerc'hel ur plas goullo evit ar c'hantadou, ne oa ket a zero er sistem egyptek. Un tamm ur memes mod, fem lemel un niver eus un an all. Ne vefe ket kalz tiesor, hag e ben ar fin, tost aval c'ouz an doare da ober. Ma, n'om ket kollet. Met bremañ, gwellom un doare da jedi diseñvel mik diouzh an hini. Boazon da lieskementi gant un dolen lieskementi. An Egyptiz, ne ouien ket lieskementi daou niver war eeun. Kavet o doa un doare den ober gant sammadennoù epken. Gwellom penaos, met gant ur sifro deomp ni ar vechman. Kemerom daou niver. Pem kant nao a daou ugent a daou c'hant-seitek. Dibabom un an eo, daou c'hant-seitek da skouer, a skrivom an eo estum ur sammat galoudou daou. Da genta un an. War l'er, un an mui un an. Sonjit dioret jedi ep lieskementi. Daou mu daou, pevar mu pevar, agal agal. Jedom galoudou daou, beteg mont entual da daou c'hant-seitek. Revraz e daou c'hant-c'hwer ur kan, diverkom an eo. Bremañ, dibabom niverou e listen en doare ma vo o sammat par da zaou c'hant-seitek. Penaos en ober. Daou zo ar e simp zo, krogon gant l'armadennoù. Kemerom an niver brasa e listen, kant ez war nugen, a lammom an eo eus daou c'hant-seitek. Nao a pevar ugen a jom. Bianoc'h eo pevar a tri ugen, eget nao a pevar ugen. Gelout a ran kemer an eo ivez. Lammom pevar a tri ugen eus nao a pevar ugen, pem war nugen a jom. Revraz eo daou a tregon, ne c'hellom ket kemer an eo. Kemerom c'hwezek, a lammom an eo eus pem war nugen. Nao a jom. Kemerom eiz, un an a jom. Revraz eo pevar a daou, ne jom nemet un an. Ha setu, skrivet an eus daou c'hant-seitek, estum ur sammat galoudou daou. Met ar pezh an eus gret gant lammadennoù, ar c'hellom ober gant sammadennoù ivez. Kemerom brasa galout daou an eus jedet. Ne ket avalc'h. Ouzpennomp pevar a tri ugen. Ne ket avalc'h ken ebet. Ouzpennomp daou a tregon, re eo, ne vo ket dalc'het daou a tregon. Ouzpennomp c'hwezek, eiz, made. Ouzpennomp pevar, re eo. Ouzpennomp daou, re eo, ha mat eo evit unan. Setu, kavet an eus diouwech ar memestra, gelout a reomp mont an el pazen. Brasaom an dolen. A dal da unan, skrivom an niver kenta, pem kant nao a daou ugen. Lieskementom an eo an drezaou, da lavaroude sammom an eo gantan e unan, a skrivom an disor a dal da zaou. Hag en dalc'homp er memes mod betek fin ar golonen. Dalc'homp an niverou a zo a dal d'ar galoudou daou an eus dalc'het.
a barrennon mareal. Sammon mon nivero neus dalc'het, a setu disor a liesaden. Bremañ e ouezon lieskementi ep lieskementi. Hag evit kompren perag on eus betan disor, neus nemet sonjal en distributivelez. Daoust-hag-eñ e ouien e fertiti lieskementi, nous on dare. Marteze an barekor e geti bremañ. Allez, echu e an abadenn, ken ur vechal en ur videoal, ken a vo.